N maan yã wã buud tɩ Wẽnnaam na n luka bãmba a bee ne patron la ned wa n da bũmba tɩ yẽ koos n dogle n koos n dogla patron wã sẽn wa wa a yeela patron wã tɩ yẽ koosa woto tɩ patron wã ne maan kõnte tɩ b gols yẽ bala a sẽn da fãa yẽ golsda yẽ sẽn koosa neda sẽn dee bũmba n looge pa yeel rasem a tã neda lebg wame tɩ bũmba pa sõma ye t'a wata mo sãn tɩ patron wã be be t'a yel patron wã tɩ yẽ ra wa n da portable ka la yẽ sẽn kẽngã portable tara problème tɩ yẽ wa n na wilg patron soka n gee fo ra a wãna t'a yãk ligdã n togs wago tɩ patron yetɩ aye fo sẽn da wa yaool n bata woto ye t'a yẽ tɩ yẽ ra a woto tɩ b bool tʋʋm-biigã n sok fo bɩ da woto la b ra la tɩ yẽ yãsẽ n zagemda zugu tɩ n daa wa yeel yaa zagla pa woto la fo koos ne maam tɩ yẽ yaa patron sãn pa manem yaafa tɩ d na wa yã taab après d na wa yã taaba ges ge fo sẽn lebga soaba basem yam yika fo ne yã wã sʋka yẽ sã n bas fo tʋʋm tɩ neda sã n wa na n dɩk fo tʋʋma t'a bãngẽ a na n yeela a soab t'a ra sar fo ba basem yam soaba raar ye rɩɩb la fo tik n sãam yʋʋm ka tɛk rɩɩbo daara ye paango la fo n dɩk n sãam ãdem-biig sã n paamde ba yaa kɩd-kɩdga tɩ pa wãagdẽ yẽ naf ne yɩl fo sẽn na n paam daar ye wuu tɩ wãage bãmb bãmb milliard tɩ sã n wãag n sa na n saam balo bala sẽn degl n yãkd n dɩt n bala tɩ pa paasdẽ na n saam rẽ ãdem-biiga burkinda tɩ fo paam burkinda zogda pʋgẽ bilf bilf n dɩtẽ tɩ pa wãagdẽ ye tɩ fo paam n lot f bãngõ tɩ pa wãagdẽ wã yẽ sõma n yɩɩde fo sẽn na n zu raara ye tɩ wa vẽelg daare tɩ b rig fo tɩ sãam yʋʋm ka tɛk yelle rẽnd wã fãa gɩdgame fag tɩ y dãmba fag tɩ y dãmba kẽng n tog n da bũmb wa fo kẽng n tog n da bũmba tus piiga n yet tɩ b ning tɩ yaa tus pisi la fo ra yã tɩ fo na n kõ bũmba soab wa kɩt tus yi la a maan fag tɩ fo ra 100 000 pa yaa sẽn na n wẽnd n lingd fo ra bũmb yã fãa gɩdgame wa ma sõomba mosã yẽ yaa ma sõomba wa ministère kẽeda be nug tʋʋm dãmba wʋsg fãa mika la sẽebã fãa kẽeda be fo yaa ma sõs pa koosd sɩma pa koosd bãense tɩ fo yẽ tɩ bãngã yaa tus piiga tɩ fo kõ fo tus piig dɩd fo kẽng n tog n da tus n nii n yaool n kãag wã n sui la fo ning fag tɩ y ra tɩ yaa tus n nii sã yaool n dãmb tɩ no tɩ yaa mam tʋʋm la rẽ bɩ y ning tus piig wɛ sã yaa fo tʋʋm yaa prix ning fo sẽn da wa ning rẽ fo tog n daa tus piig tus n nii nii n yet b ning tus piiga la fo yaool n kõt f meng bʋʋm tɩ yaa fo tʋʋmde sã yaa fo tʋʋmd yaa fẽn kell n ning tɩ yaa tus n nii bala bõe tɩ l ning ligda prix wa normal quoi rẽ ne wã fãa yaa wẽgdo wã fãa neb n dɩk yã wã tɩ bãmb baoobã yẽgl la woto yaa b tʋma t'a kẽng n patron wã sãn tʋma t'a tora bũmbu t'a kẽng n tog n da aya a sã n tog n da tɩ bũmba ligd pa tab sẽn kõ yẽ wã bara y fag tɩ y dãmb la patron ba sãnda tʋʋmda n tog yɩla nasaar tʋʋma ba yaa gouvernement tʋʋma marché rãmba y woto nina zĩime tɩ gouvernement demande taabl dãmba tɩ ned ning n segd n gʋlsa sɛba yẽ meng rɩkda salaire tɩ yẽ tʋʋmda yẽ zĩ gouvernement roogã pʋga d tɩ yaa gouvernement école ma yaa gouvernement log-to yiri yẽ tʋʋmda yaa log-to yirã pʋga tɩ y ra sã n sãame bɩ yẽ geel tɩ y ning n segd n da wa ligdi n wa ne tɩ b yiis lig tɩ yẽ tog n da tɩ yẽ geel tɩ yaa million piig teedo tɩ yẽ ning tɩ yaa million pisi n dɩk rẽ kõ gouvernement tɩ b kõ million pisi ligdi t'a rɩk million piigã n da teeda la a rɩk million piiga n wãn wãna n malsa yɛla n wã fãa yaa haram yã wã harama meng mosɩɩbã yɩɩda nin-yɛng bara yã wã yaa Burkina Faso nebã gill fãa la fo sẽn wẽga ned na wẽg yã wã n dɩga kom n yẽ bark biibe yãmb sãm tɩ tõnd sẽn be ya ning pʋgã la mosɩɩb ning pʋgã yãmb sãm tɩ yaa zaalemda tõnd sãn zĩnd woto n na n vees yɛla la d na n geel yɛla yembr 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 n kẽngẽ yãmb na mik tɩ tõnd sẽn na n be yɛl ningã pʋgã me Wẽnd meng maana sugr ne tõndo Wẽnd maana sugr ne tõnd tʋʋm beed ning la wẽnem ninga la kõb wẽnnem ninga sẽn be wa tɩ ned fãa sã n pa tek n bas fãa na n yɩ toog ne tõndo wã n be la tõnd baoobã yẽgl la woto eta rãmbã sẽn tar sõogra tɩ ve wed rãmbã tar kẽna lɛk rãmba wɩsgã fãa gil kɛpɩ a yẽgra la woto yaa wẽg taaba yaa pil n pãbe yaa pil taab n pãbe yaa kulum kalme sɩd pa be yel baa yetã pʋgẽ sãm Wẽnnaam n sõng b rãmba la yaa ned rũn kãngã n baood arzɛk n tũud haram la halal nabiyaam yeelame tɩ dũni yikr taamã rãmb me يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ زمان wakat na wa neba zugu ned fãa gil kɛb toaka be ne yẽ sẽn paam arzɛka zĩig ninge pa pak ye ya yɛla a paama ya halal sore ya haram sore pa pak yẽde yẽ wen paam wa tõnd sẽn gom yã wã yaa yel wa yĩndaar nanda mam kẽndame n ta station zã station zĩigi n na n ning essence mam yã paga rao sẽn ta n yãls yetɩ b ning essence kobisi tɩ b ning kobisi essence la yel station soab yaa bɩ-pugla la yeta bõos t'a maan fag tɩɩr n kõ tɩ bɩ-pugla rek t'a na n maan fag tɩɩra la yeta ning tɩ a ning 2000 tɩ fɩ wa tɩ a tɩ mise mam pa maan woto la tɩ t'a maan sugri tɩ bɩ fɩ wa tɩ ayo mam pa maan boto ye t'a yãs ne yãnde. A yãsa tɩ mam yãs n tolg n gɛta nin-biisã yiibã sʋka. Mam pa loogr, mam tolg n basame n yãs ne pʋ-toogo n data yãnda pa zot yãnd t'a yãs zugu woto bala pa zot yãnde gem yãndg fo to bũni ka la b yãndg fo woto tɩ pa ta laasre. Mam leba zĩigmã biige koosg zĩigi tɩ ned wata yaa kaaro la d ma biiga koosda. Ned wata yetã rata kaaro tɩ ma biiga lagm n yã kaaro wã piridã ma wilga tɩ neda yã kaaro wã n sa tɩ leb n fag tɩ dãmbã maalgo la a yetɩ rat n bõosame tɩ a ning kaaro kaget fãa zugu tɩ ya woto sẽn paas tɩ ma biiga kell yɛlba tɩ mam zĩigã n pa tʋm woto ye t'a yãsẽ tɩ patron pa na maan sug la tɩ mam pa tʋm woto ye. Mi yeela fo tɩ m pa tʋm woto sã n na n dat f ra sã n pa na n da be kẽng zĩiga to tɩ mam zĩig tara ges yãnda t'a maan kõŋe tɩ be b wane mam mim tɩ yaa raab tɛk la boto a sẽn da be tɛk la pa na n leb yĩndaar wa a na n kẽnga zĩiga to la yẽ n paam n maam tɩ pa zemsa yaa lebg n yãnd wa rẽnda sem n loog neb n be tɩ bãmb tʋʋm yẽgl la woto. Tõnd nug tʋʋma tõnd sẽn kẽnda yaa tõnd sẽn baood bũmb ning n kõt d zãgsã rãmba yaa bõe yaa ned fãa zĩnd n tags ned fãa kẽ roog n tags yẽ paanga yẽgre fo paanga yẽgre fo sẽn mi salg n paam ligd lingdem tus koabga tus pisi tɩ pa naane fo halala pʋgẽ naam yɛɛla fo paama ligd lingdem dãmba wa tus pisi mi salg n kẽ t'a tar kɩdeng n gilgde mik yaa haram kẽng n tʋg n paas fag tɩ dãmb n dog tus koabgã n kẽng n tʋg n ninga kõnt wã kɛɛsẽ wã wa zĩig maan tɩ haram yiibã yɛla yaa sõma yã wala fo reeg n wẽnd ne fo yɛla yaa sõma more fo yɛl sẽn malg la ka fo yɛl sẽn sãame rẽnd ned pa rɩd rɩ-kãngã n tɩlg dũni pa sok n laasr kɔa bɩ bãng tɩ yã wã taab wãna yaa taab sabab wãsã n kɩ tɩ Wẽnnaam rɩk musib n dogl yahud dãmbã dũni ka la a kell n pagb sũyã. Ned me sãn dɩt rɩ-kãensã a sũurã wat n pagem t'a pa leb n zoet Wẽnd ye wẽn kɩɩsgame n wat lebga yolo ne neb n be rũm-kãngã n tolg ye tɩ bãmb meng n kẽnda harama la bãmb n gẽesda lislaam n pʋʋsde n lot no la fo sã n dam tɩ yẽ meng n sɩng n kẽnd n data harama la yẽ gẽesd n pa tõe n paama yaa bõe yĩnga sũurã kʋɩem a rɩ harama tɩ Wẽnnaam pag sũurã a sẽn dɩk sor ningame t'a sãn pa tuubi tɩ pa tõe n baas baas ner me ala Wẽnnaam maned fãa kudo rẽnd yahud dãmba Wẽnnaam yeelame tɩ b ra rɩta nebã arzɛka bilbatil zaalem zugu tɩ Wẽnnaam tɩ wa atadna tõnd Wẽnnaam soglame d leb n preparame n bĩnge lilkafirina kɩf-n dãmba minhum yɩ yahud dãmbã pʋgẽ azaban sɩbgre alima sẽn yaa n zabde rẽnd sɩbgrã yila Wẽnd sẽn goma dũni sɩbgre laasr sɩbgre dũni sɩbgra la bɔgɔ dũni sɩbgrã la Wẽnnaam sẽn maane tɩ rɩɩb nins da yaa halala leb haram nebã yẽ yaa dũni ka Wẽnd dat n sɩbg la woto la a leb n pagb sũyã tɩ b pa tõe n bãng sɩd ye laasrã mosã la Wẽnd tɩ laasrã mosã neb nins sẽn kell n pab kɩf-n da pʋgẽ kell n tõdg maan kaalmã Wẽnnaam tɩ wa atadna tõnd Wẽnnaam soglame lilkafirina kɩf-n dãmba minhum yɩ yahud dãmbã pʋgẽ n pa sak bõn tõsd ne Mohamada azaban tõnd Wẽnnaam sogla nanga aliman yaa na n zabrga bãmb rãmb yĩng alkiyom daare Wẽnna gʋd fãa gikɛb rẽnd Wẽnna sẽn gom ne yahud dãmb nins yel ka wa yaa sẽn zĩ nebã nabi Isa wakatẽ nabiyaamã Mohamad wakatẽ n kell n tõdga tɩ b kõmbã me kell n wa pʋg yaab rãmbã zuga bãmb fãa naagame yaab rãmbã yeela Wẽnd sẽn gom ne wã koe la kõmbã sã n wa rɩk yaab rãmbã me sore bãmb fãa kell n naaga Wẽnnaam kãab beeda Wẽnd sẽn gomã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam na n kõ vẽenem mosã yaa lakin rasikhuna la ãmb neb ninsẽ arrasikhuna n yab tabendba rasikh yaa ned sẽn table fil ilmi bãngrã pʋgẽ rẽnd rasikha gomda istiara b penga gomda n dat n kõ ãnda bara sã tɩ ned tablgo yaa ned sẽn be yel pʋgã bala n tab be bala n pa yẽlgdẽ la gomda pengame n dat n kõ ned sẽn yaa bãngd hakik almutamakkin fil ilm ned n tʋg sɩd yaa bãngda tɩ b sã n na n sɩb betame tɩ a zagl sɩd yaa bãngd hakik la b maam ne mam taabã me yãkd bãngd koe bala fo sã n pa tar bãngr yaa fo na wa n bãng bãngda fo tɩ wã yaa nina t'a mi a pa karem baa fʋ menga dɛ la a zĩ yãk ned mana t'a yaa bãngd hakik dɛ fo mi yẽ maana wa n bãnge fo maana wa n bãng t'a yaa bãngda wat yã ne t'a wa ne kɩsa woto bala tɩ ned n kila tɩ b mik t'a a zugã lebg kurkur zug la t'a a menga lebg baala tɩ b zĩ allahu yã wa sɩd yaa bãngd hakik fo maana n bãng t'a yaa bãngda fo pa karem ye fo maana n bãng t'a yaa bãngda bãngda yel billa rẽnd yaa bãngdbã n bãngd bãngdbã yaa bãngd n tõe n bãng bãngda ned n pa bãngd pa tõe n bãng bãngde fo me tõe n yeelame t'a zagla a kõta vẽenem sã n sɩda d fasemdame la ãmb maa tolg n pẽga n sɩfa n tʋg n dɩka ning wa bãngdb nins mosã yaa wa nabiyaam sahaabsa yẽ yaa bãngdb maande wa naam neda ye sẽn wa maan waazo yetɩ tɩ ned sã n ya ned sã n wa ya sõmbame t'a kõ a yĩngã n hakɛ a bao zĩig n gãnd n gus tɩ yĩngã vʋʋse t'a leb n le yik ne rãmb tɩ woto la nedã wã ned sẽn maan waazo n gom woto tɩ nin-kẽeme wʋm gom kãngã bala tɩ yẽ sẽn sɩng burkina faso tɛka yẽ pa ned sẽn yaa bãngd wa zagle. A tara goama n tar goama tɩ mam wa na n maan yam n bãng bãngrã tɩ yẽ kelga la yĩndaare t'a yet ned sã n ya a sõmbame n gãand n gus ges yã wã tɛk n kɩt ned lebg bãngrã ges gom-kãngã tɛka fo sã n yaa yẽ pa ned n yet wɛ ãn tɩ yaa ned n yet la fo sã n nin-kẽem n dar gõeem bala yaa bao zĩig bala n gãand bala la yik n tõog tɩ ned wa n maan waasu bala yetɩ ned sã n yaa bɩ a gũus bala yã wã tɛk bala yẽ bãngr n yɩɩd nebã fãa a tɩ yaa bãngd meng meng dẽ t'a sã n sɩd gomda fo sã n kelgd bala f mim t'a sɩd yaa bãngrã pa baa fʋɩ ned sã n yaa bɩ a bao zĩig n gãand wã tɛk bala a Wẽnna maan d gũudum rẽ la sẽn gom ka wa ned sẽn yaa bãngd hakɩɩk yẽ la boond tɩ rasɩg fi l-ilm yaa neb sẽn tolg n tab ne gaf rãmba n veesd bãngre tɩ b koom la b rɩɩm lebga wa bãngrã wala Imam Nawawi rãmba kell n bao bãngrã n kell n tʋg n maan kaalem n pa fur pagã ye sẽk meng ka be n furd pagã n tõog n kõ pagã sã kɛla leb n vɛɛs bãngre n wall gaf rãmb ka tɛka yʋʋm 45 zĩnd dũni bala n wall gaf bɛd-bɛd-bɛda tɩ dũni wã pa tar sĩig fo n na n kẽng n pa tũ yã gaf ye la vɩɩmã yɩ koɛɛga pa fur pagã ye. Ibn Taymiya ned sẽn vɩɩmd hal n tʋg n maan namaan yʋʋm 60 bɩ yʋʋm 60 t'a vɩɩmã pʋsg fãa yɩ prison rãmb pʋgẽ prison rãmb wã me la a kell zĩnd wall gaf rãmbã n tʋg n tã yãmb ne aqida wasitiya wã yaa tẽng sẽn boond tɩ Wasit tẽngã naab n kosa t'a wall gafa b yeelame tɩ yaa lansar poor la a sĩng gafa walgo magrib wa n na n pʋʋs t'a saala gilli la a kiira kõto a pa fur pag ye bõe yĩnga bãngrã baoob yĩnga la bãngrã veeso. Ibn Jarir at-Tabari tafsɩɩra mo-kẽengã yẽ me kell yɩ bõe ra-kõore pa fur pag ye tɩ boond al ulama ul uzab bãngdb sẽn yaa ra-kõpa kell maan kaalem ra-kõta zugu pa tẽk ka be fur pag ye mo-re la b wa n togsa histoire a vɩɩmdame n vɩɩm n vɩɩm n vɩɩme n kell wa tõd pag furgu tɩ b maka t'a nebã maka t'a rogdbã maka n kong tɩ b wa modg n kẽng n tog n bao bɩ-pugl n furi n na n wa kõ mora n wa ta n kẽes bɩ-puglã mora roogẽ tɩ mora t'a n kẽ pʋʋsrã kaara yiibu la a beel pʋg-paala la a yeel pʋg-paala tɩ masaalle n da gĩd yẽ tɩ yẽ yaool n dat n bãnga masaal la võor ka ne beoogã vẽere yẽ pa sõm n gãan tɩ yẽ pa bãng masaan-kãngã võore t'a kell yibe n kẽ gaf rãmbã roog n kell n taa zĩnd ne gaf rãmba a wa n na n bãng asolatu khairu min annaum t'a vẽ beoog yel pʋg-paala n na n kaos la fur yaa tɩ f loog tɩ sãmbare pa na n zems ye ad mam n gẽm gas rãmbã menga n pa mi tɩ pag n da wa ka ye mam meng ra yĩme fo yelle mam sã n deem ne fo pa gũus fo yel sa wa tɩ mam laasrã sãam bala n pa na n tõog n kõ hakɛ wa t'a ka wa pagã fur t'a le t'a loore a pa sẽk meng pa paam n sɩɩs pʋg-paala ye bãmba bãmba la rasikhuna fi l-ilm bãmba neb yaa bãngdb hakɩɩka b rɩka b vɩɩm fãa tɩ yaa bãngre tɩ Wẽnnaam yel yahudãmbã yaa lakin rasikhuna fi l-ilm la ãmba neb ninsẽ sẽn tab ne bãngrã vɩɩsga minhum yɩ ãndame pʋgã yahudãmbã pʋgẽ wã bãmb dãmb yẽ bãmba ne neb nins tõnd sẽn gomd b rãmbã pa yee tɩ wãna tɩ walmuminuna la mumin dãmb me sẽn be yahudãmbã pʋgẽ wala Abdullah bn Salam ne Kaab al-Ahbari bãmba yahudãmba nabiyaamã sẽn wa Madina bãmb wʋma nabiya sallam kibare wala Abdullah bn Salam yaa yẽ ra tara nabiya sallam daga wa kibare la a ta nabiyaam yella kibar nabiyaamã wa Madina b yeel n tara bɩ pʋʋgẽ n yãkda marada tãmaro n wʋm nabiyaamã kibare t'a yik mosã n tʋg n taa n kẽ n na n poos nabiyaam kesõ rãmba n mi tɩ kesõ rãmb nins sẽn na n soka a sã n yaa nabiyaamã na n lekame a sã n pa nabiyaamã pa na n leke an poos nabiyaam tɩ nabiyaam leke t'a kell n pa zĩ-kãngẽ tɩ ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah a kell n kõ sɩda yẽ me ra yaa yahud dãmbã nin-kãseng yaa b nin-gĩindi a ba yɩ nin-zɩsgo yẽ me wa yaa nin-zɩsgo t'a yeel nabiyaamã haya mam tʋʋame n kels laoongã pʋgã la mam na n wilg fo fo bãng tɩ yahud rãmba yaa neb sẽn yaa pʋtɔ neba yaa neb sẽn yaa alkaoor yidba yaa neb sẽn yaa sɩd lutba mam datame tɩ rã yãg maan tɩ bãng tɩ mam tuubame mam na n kɩtame n boola yahudãmbã fãa kɛp tɩ b fãa tigim zĩ yelle tɩ mam kɩt tɩ yãmb nabiyaam menga yii sok yahudãmbã yãmb mam na n solgame tɩ yãmb nabiyaam dãmb yii sok yahudãmba yãmb nabiyaam yii sok yahudãmba Abdullah bn Salam yãmb pʋgẽ yaa a yaa bõe tɩ b reng n kõ yãmb kibar mam sẽn yaa soaba tɩ yãmb meng bãmb mam hakɩɩka la mam yãlsg zĩig yahudãmbã nengẽ rẽ poorẽ bɩ yaool n kõ b kibare tɩ mam tuubame n ges bõe n na n yɩ t'a tɩ tigimba tɩ nabiyaamã sokba yaa yãmba yahudãmba Abdullah bn Salam yãmb pʋgẽ yaa yãmb bõe la be tɩ huwa khayruna wa bnu khayrina wa khiyaruna wa bnu khiyarina Abdullah bn Salam yaa tõnd pʋgẽ ned sẽn yɩɩd sõma tõnd fãa pʋgẽ a leb yaa ned sẽn leb yɩɩd tõnd sõma fãa ned sẽn yɩɩd ne tõnd sõma biiga wilgame t'a ba yɩɩda tõnd ne neer sõma biiga me yaa woto a yaa ned sẽn yaa nin-tũusdse a yaa ned yaa nin-zɩsga a ba me yaa woto Nabiya sallam sokob yaa la m sã n yeelame tɩ Abdullah bn Salam tuubame yaa me dame tɩ wã la be tɩ pa saagame yẽ yaa bũmb sẽn pa tõe Abdullah bn Salam pa tɩ n yeelba mor ye lislaame. La nabiyaam yeelame t'a Abdullah bn Salam yaool n tuubame t'a yɩ yeelame ad mam tuubame la be tɩ anta sharruna wa bnu sharrina, fo yaa tõnd nin-wẽnga, f baaba me yaa nin-yaagã. Soaalame n zalb woto tɩ Abdullah bn Salam nabiyaamã sẽn ne la bãmba ka neb sẽn pa mi sɩdde, b yaa neb yaa pʋtɔ neb n tõdg. Rẽnd Wẽnd sẽn gom neb nins sẽn kõm sɩd bãmb pʋgẽ wã yaa Abdullah bn Salam dãmba ne a Kaab al-Ahbari, tɩ Wẽnnaam yeele walmuminun la mumin dãmba n be yahud dãmbã pʋgẽ wã yẽ yaa Abdullah bn Salam la yẽme taaba yuminuna bãmb yẽ kõta sɩda bima ne bũmb ninga unzila b sẽn siki ilayka kõ fo Mohamad yẽla bõe alqur'ana. Yahud dãmb nins sẽn kõm sɩd ne Wẽnda yẽ mam sakame t'a Mohamad yaa tẽn-tʋʋma wama bãmb leb n kõ sɩd ne bũmb ning me unzila b sẽn siki min qablika n deng fo Mohamad taoore wala taurata n ya bãmb meng gafa, wala Ingiida ya Nabi Isa gafa, wala Zaburi ya Nabi yama Daoud gafo, b kõ sɩd ne gaf kãens fãa gil kɛb. Rẽnd mumin dãmbã hakɩk yahud dãmbã pʋgẽ la woto bãmb kõ sɩd ne Mohamad t'a yaa nabiyaama. B sã n kõ sɩd t'a Mohamad yaa nabiyaama la b sak n kõ sɩd ne alqur'ana ya kõ sɩd kãng la sẽn kɩt tɩ bãmba bas yahudndã dĩinã la goamã sãn na wa kẽ lislaoongã dĩinã pʋgã bala b miime tɩ yaa lislaoongã n be a bilgri yaoola dũnna namsa wɛ. Tõnd da be a rok wãnkatẽ tɩ Wẽnnaam bota rok loogɛ pa woto bɩ tɩ a dãmb-bɩba wa a rok n wa n bee wã yaa rok naam la tõnd be yaa yẽ sẽn gãneg laolam nins la tʋmd wɛ pa woto bɩ yẽ wa ne sãnd nins la nebã tʋmda yẽ me loota dãmb-bɩba wa yẽ me sẽn wa ne na kẽnd la yẽ la nebã be tɩ yẽ me loota Ibrahim wa. Fo sã n na n zĩnd rũn kãngã mosã lebg n na n dɩk wala a bilɛs wakat n be yaa a rok wakat n naam yɛl n na n maan la naam ning sẽn be wa yaool n pa sakr yaa ninga fo pa na yɩ zẽed sɩda. Yẽ yaa Moosã mi yetɩ ra yʋʋ sã n kẽ ra a wĩntoogo yẽemba wa a sẽeb koe ra yʋʋ sã n kẽ ra a wĩntoogo yẽemba wa sẽeb fo pa ged mosã bɩ rẽnd nabiyaam naam yaa woto ned fãa tar la a wakat n loog rẽnd ning sẽn loaaga wa nabiyaam ning sẽn wa yẽ poorẽ wã yẽ wa yẽesa sẽn loaga wa sãre tɩ sẽn loaga wa poorẽ dãmba bãmb segdame n bãng tɩ nabiyaam kãngã waanga yaa a waanga yõod ya bõe tɩ yãmb sã n pa sak ne yãmb sã n tõgd ne a yaa a waanga yõod meng lebga bõe mosã. Rẽnd yaa tɩlɛ mosã tɩ ned wa ned fãa gil kɛpɩ sẽn yeta be wa kretẽnda zem tɩ a yahudã maa nasaarenda bɩ a sak t'a Mohamado yẽ la Wẽnnaam tʋmsẽa t'a wa yẽ tẽn-tʋʋm baasdga la a sak n pʋgame yaa yẽ la tɩlgrã tɩ Wẽnnaam na n pẽge neb sẽn be yahud dãmb pʋgẽ n sak ne a Mohamad yaa Wẽnd tẽn-tʋʋma la b sak ne alqur'an la b leb n sak ne gaf rãmb ning sẽn sig n deng taoore tɩ Wẽnnaam walmuqimina sola walmuqimina aywa sã n tɩ yaa mansubun بمعنى منسوب لفعل محذوف تقديره هو أمدح أي وين نام لبن بيغدمي المقيمين الصلاة نمني هن تيتر ne pʋʋsgo bãmb pʋgẽ wã n yãnd ned bãng ne pʋʋsga mosã wa Abdullah bn Salam dãmb ne bãmb me taaba walmutuna zaka la neb nins sẽn yãkd zaka n yɩɩd b arzɛk sã n sõngd Wẽnnaam dĩin n yãkd Wẽnd sẽn bo bũmb ning tɩ yaa tɩ la tɩ b yãk b paangã pʋgẽ walmuminuna billah la neb nins sẽn leb yaa sɩd kõtb ne Wẽnde yẽ mosã yaa ãn dãmba yẽ la ansar wal muhajirun yẽ la kõsɩd rãmb ninsi neb nins sẽn yib Maka n yaa laarb rãmba n wa Madina la neb nins me sẽn da be Madina n yaa lislaamba n pa yahud rãmb la pa nasara wã dĩinã poorẽ dãmba yaa wa laarb rãmba bãmb la Wẽnnaam tɩ walmuminun rẽnd Wẽnnaam goma gũrpã yi yahud dãmba n sak n kõ sɩda la b sak n pʋʋse la b sak n yãkd zaka leb n pa mumin dãmba n yaa wala laarb rãmba nebã sẽn da be lagm n taar pʋgẽ la neb sãnda n yaa wala Madin neba n da pa yahud rãmba Wẽnnaam naaga gũrpã yiibã n pẽge Wẽnnaam tɩ walmuminun la mumin dãmb nins mosã sẽn yik n mak n wa Madina la Madin dãmb sẽn yaa ansara billah mumin dãmb nins n kõm sɩd ne Wẽnde wal yaum al akhir la b leb n kõ sɩda ne alkiyom daara ulaika Wẽnnaam tɩ bãmba rãmba mosã yẽ sẽn goma yahud dãmb nins n sakba la mumin dãmba n sakba n pʋg Mohamada la b yãnes ne pʋʋsg yãk zaka Wẽnde tɩ bãmba rãmba sẽn naag taab woto wa yẽ sanutihim tõnd Wẽnnaam na n kõ bãmba yaa ajiran kewre aziman kewr sẽn bedem ajiran wã yaa nakira yaa sẽn na wilg tɩ kewra a na n yɩ bedre kewra bedrmã maana la bʋgɔ yaa arzẽn nigd Wẽnnaam sã n wa yeel ned sã n tʋm tʋʋm kãngã alkiyom dar Wẽnnaam kõ la kewr sẽn yaa bedre kewr sẽn yaa bedre leb n beeme n zʋg arzẽn be ned sã n kẽ arzẽna a paama kewr sẽn bedem rẽnd Wẽnnaam kõ vẽenem woto rẽnd aya kãngã yaa aya sẽn kõ tõnd vẽenem tɩ wẽn-kɩɩsgã tõe n wa yɩ sabab mosã tɩ Wẽnnaam wa pag ãdem-biis sũuri wa wẽn-kɩɩsgã sẽn tõe n yɩ sababo tɩ Wẽnnaam wa sik sɩbgre ãdem-biis zugu sɩbgrã yõsa taaba bãmb me Wẽnnaam sɩbgb lame a ne Wẽnnaam sẽn maan tɩ rɩɩb sãnda sẽn da yaa halal leb haram rẽnd tõnd me yaa Nabi Mohamad poorẽ dãmba Wẽnd tõe n sɩbga tõnd ne sɩbgre tɩ pa Wẽnd sẽn na n maan tɩ rɩɩb leb harame rɩɩb ning Wẽnnaam hal n kõ tõnda yaa a baa yɩ pa t'a daar n na leb haram wã bala Nabi Mohamad loogame la nabiyaamã tɩ pa na n wala. A Jibril mi pa ra leb n sigi ne dĩinã to la yaa dĩin paal la rẽnd tõnd nengẽ Wẽnd ka na n sɩbg tõndo ne Wẽnnaam lebgã harem rɩbr sẽn da yaa halal ne tõnd ye la Wẽnnaam na n sɩbga tõnd ne yɛla tõnd yɩ bãase, tõnd yɩ talemdo, tõnd yɩ kʋ-taaba a fãa gil kɛb yaa Wẽnnaam sɩbgr kõbr toor-toore tɩ Wẽnnaam me tõe n sɩbg tõnd tɩ tõnd sã n duu wẽgda pʋga n kɩɩs Wẽnde la d yãbs Wẽnnaam la d rɩk wẽn-kɩɩsg n maan faoongõ n dɩka n maan zu-zẽkre la d maana yʋʋr yelle Wẽnnaam me tõe n zarb tõndo tɩ tõnd kẽ musibrã pʋgẽ wala sẽn bɩ a soab pʋgẽ wã kɔa d kod Wẽnnaam tɩ Wẽnna yiisd fãa Wẽnnaam maan d fãa segl sõma rel aya kãensã me saabe tɩ aya dãmb nins n pʋgda wã ra aya dãmba Wẽnd sẽn kõt vẽenem tɩ bãmb Wẽnnaam tʋma wahe n kõ nabiyaam Mohamad wa Wẽnd sẽn tʋm wahe n kõ nabiyaam a nu a sɩnga ne Mohamade bõe yĩnga lagm ne yaa yaoolem tɩ n tʋʋma bõe yĩnga bala yẽ yɩ tɩ n tʋʋma fãa ne poorẽ t'a pɔgɔ Nabi Nuh bõe yĩnga bala Nabi Nuh la abul bashar athani Adam biisa b saamba yiib n soab yaa nu a Adam loogr poore nebã saam pipi b pipi baaba yaa ãnda Adam b baaba a yiib n soab yaa ãnda nabiyaam a Nuh bala Adam sẽn looga nabiyaam tɩ b pa le wa ye tɩ n tʋʋm pa le wa sãn baa Adam sãn baa Nuh a Nuh me wakata Wẽnnaam n na n halak nebã koglgã pʋga yaa neb ninsã Nabi Nuh n dɩk koglgã pʋga bãmb bal n tɩlge n kell fãa halkame rẽnd nin-buiida Adam biilmã bullã rag n da na n saame a ne Nabi Nuh nebã halkre tɩ Wẽnnaam kɩta Nabi Nuh yãk neb n ning koglgã pʋga rẽnd Nabi Nuh mosã bul ning sẽn kɛlla wa yẽ sẽn lebg n tall koam ninsã lebg n t'a saam la a Haama la a Yaafɩsa yaa bãmba b tãabã mosã la Adam biilmã bullã sẽn kell n tãag rũndã mosã na tɩ tã dũni yipi sã n pa rẽ Adam biilmã bullã ra na n yẽesame rẽ kɩtame t'a Nabi Nuh yẽ la Adam biisã saamba yiib n soaba rẽnd kɩta mosã tɩ aya kãng me yaa aya sẽn gom nabiyaam dãmbã yelle la tẽn-tʋʋmba yelle n yãk tẽn-tʋʋm sãnda yoe n pʋde n yãk tẽn-tʋʋm sãnda me n pa pʋd b yoe ye n pʋd neb yoe ne detay rãmba la a yãk sãnda n gom mugr-mugri ne gor balle t'a fãa gil kɛpe yaa Wẽnnaam vẽenem Wẽnd sẽn kõte tɩ lislaam fãa segd n kõsd ne vẽenem kãngã fãa gilli rẽ Wẽnnaam sã n gʋd n taase a yopoe sẽn wate leb n le wa kõ taab vẽenem ne bũmb ninga sẽn be aya kãens pʋgẽ d wa n bãng zĩ ning n tog tɩ zemse d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafd fãa gilli Wẽnna kõ d yel-sõmde d wa n gom zĩ ning tɩ yaa sẽn tudgi yẽ yaa shaitan nengẽ la yĩnga kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg n basdo la Wẽnna yaafd zũnub Wẽnna leb n gũd n taas ne sẽn wat yɛsa. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bũmb ninga.